Um saludo a los pingones y colonas que estão vendo. Hoy presentamos top memes de Socrates Huanca. Espero les guste con chasumares. Carita facheira facherita. Cuando me piden consejos para una relación. Estudia, sonso. Cuando en la fiesta le dices a tu amigo que es a chica no es para él. No, ni para ti, huevón. Ni para ti, huevón, no. E o Bill Gates, por favor, dê-me um conselho milionário. Bill Gates. Pensa, pechato, pensa. Estudia, sonso. Quando me vier, já me quer levar a banhar. Não me toques! É o cobrador de combi com umas passageiras de sucerro. Tu não sabes quem sou em primeiro lugar, ué. Quando sacas 8Y, tu amigo 7. Aí te pongo, assim, em conhecimento, uma pergunta cultural, não sabes nem merda. No sabes ni mierda, en tus conocimientos no sabes nada. Mi mamá en todo momento. Estudia, sonso. Lo que te dice tu flaca después que te vio hablando con otra. No me toques. No me toques. Mi papá cada vez que me vi. Ubícate en primer lugar cuando seas estudiante de inicial, primaria, secundaria y superior. Ahí quiero verte, mis respetos dirías. E o después de que me vegeta me haya sacado la mierda. No me toques. Quando me toca ser jefe de grupo. Tu não sabes quem sou em primeiro lugar, ué. Vês que tu amigo está com tu ex. Não eres nada em primeiro lugar, ué. Te digo assim, ó. Quando tu suegro te conoce. Que chuchera tu, huevo? Que chuchera tu? Quando tu suegra te conoce. Te apuesto em tu cara que nunca has terminado tu primário, ué. Não eres ni mierda, ué. Não eres ni mierda. Gracias por ver no vídeo, suscribir-se y darle like para mais conteúdo. Hasta la próxima. Pingones. Así? Ya eres huevo, no. Sonso, sonso, sonso. Estudia, piensa. Estudia, piensa. Estudia, piensa. Ubícate en primer lugar cuando seas estudiante. Inicial, primaria, secundaria y superior. Cuando seas estudiante. Inicial. Estudia, piensa.